יעצט האלט מען די גמרא, די משנה, דף עיין ו' עמוד ב', די נייע פרק. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, מאן דחודש'ליכע sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי יאסל בוטניק לזכות רחל לאה בת בריינא לרפואה שלימה, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, לזכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. so, די קרבן תודה ברענגט מען פיר מיני ברויטן, 10 פון יעדע מין, א total אויף 40 ברויטן. איינע פון די פיר מינים איז חמץ, דריי פון זיי זענען מצה. קומט אויס, וויפיל ברויטן פון חמץ איז דא? 10. וויפיל ברויטן פון מצה איז דא? א total פון 30. now, וויפיל סולת דארף מען האבן פאר each פון די מינים? דאס גייט זיין די שמועס. so even though ס'איז געווען 40 חלות, און ס'איז משמע as if everything was split accordingly, equally, יעדע איינע אלעס די זעלבע, גייט מען זען אין די משנה אין די גמרא, די amount פון מעהל וואס מ'האט גענוצט per category איז נישט געווען equal. דאס הייסט, 50% איז געווען פאר די 10 חמצ'דיגע, און 50% was split צווישן די אנדערע דריי. so צווישן די אנדערע 30 לאמיר עס רופן. so די amounts פון מעהל per בילקע, per בארכע, per מצה איז נישט געווען equal חמץ versus מצה. די הייליגע משנה. התודה היתה בה, די תודה, די ברויטן האט מען געברענגט די סולת, וויפיל? חמש סאין ירושלמיות, פינף סאין פון די ירושלמיות'דיגע שיעורים, which is equal, די זעלבע זאך, שהן שש מדבריות, equal צו די זעקס שיעורים פון סאין וואס מ'האט גענוצט אין דער מדבר. so בעיקר גייען אונז ארומרעדן וועגן די זעקס מדבריות, וואס דאס איז די שיעור וואס מ'האט גענוצט למעשה, נאכדעם eventually וועט מען צוריקקומען צו די ירושלמיות'דיגע שיעורים. now, וויפיל איז דער שיעור? זאגסט מיך שיינע מליצות, שיינע רמזים, וויפיל איז עס? וויפיל מעהל איז עס? שתי איפות, צוויי איפות. וויפיל איז א איפה? הוא איפה שלש סאין איז דריי סאה מדבריות. קומט אויס אז זעקס סאה מדבריות איז צוויי איפות. אויב איין איפה איז דריי סאין, איז צוויי איפות, זעקס סאין. דער שיעור איז געווען עשרים עשרון, 20 צענטלעך, ווייל עשרון איז א צענטל פון א איפה. קומט אויס אין צוויי איפות איז דא 20. זייער גוט, מיך האט זיך גענומען צייט צו כאפן, you're way ahead of me. דאס ווייטער צו דיין קאפ וועסטו, you'll have no problem. עשרה לחמץ, 10 דערפון האט מען גענוצט פאר חמץ, ועשרה למצה, 10 האט מען גענוצט פאר די מצה. עיין ז' עמוד א'. עשרה לחמץ, 10 עשרונים איז געווען פאר חמץ, פון דעם האט מען געמאכט 10 חלות, קומט אויס, עשרון לחלה איז each one געווען א חלה. וויפיל איז די שיעור? ס'איז 43.2 ביעים, היינט זאגט מען עס אין מעהל איז it's approximately 5 pounds פון flour. איז בערך די שיעור וויפיל מ'האט, וויפיל עשרון פאר די שיעור חלה. ועשרה למצה, 10 עשרונים, די אנדערע 10 האט מען גענוצט פאר די מצה. און ביי מצה שלושה מינים. now די מצה איז געווען צוטיילט אין דריי אנדערע סארט חלות. ס'איז געווען חלות, די מער fluffy one, רקיקין איז געווען די מער crackers, רביכה עפעס אינצווישן, נמצא, קומט אויס, שלושה עשרונים ושליש לכל מין ומין. טאמער איז געווען א total פון 10, מ'האט עס צוטיילט אין דריי, איז געווען 3.3 פאר יעדע איינע flavor, פאר יעדע flavor פון די מצה. again, 3 flavors of מצה, חלות, רקיקין און רביכה, צוטיילט 10 עשרונים, קומט אויס 3.3, 3.3333, as long as you wanna go, for each one. יעצט, each פון די מצות איז געווען 10 חלות, אויב אזוי, וויפיל איז געווען per שלש חלות לעשרון? איז געווען יעדע איינס געווען דריי חלות פאר עשרון, אזוי. היות ס'איז געווען 30 מצה, סך הכל, total פון 10 עשרונים. ס'איז געווען דריי אנדערע flavors, חלות, רקיקין און רביכה, מיט צוטיילט 10 עשרונים צו די דריי מינים, קומט אויס יעדע איינע האט 3.3 עשרון סולת. Right? Each מין, each flavor had 3.3. יעצט אויב מען צוטיילט 3.3 צווישן 10 חלות, ווייל זיי האבן each, יעדע flavor האט געהאט 10, קומט אויס יעדע עשרון האט דריי חלות. איין עשרון איז דריי חלות. די צווייטע עשרון איז געווען זעקס חלות. די דריטע עשרון איז געווען דריי, די ניין חלות, קומט אויס נאך דריי חלות, סך הכל ניין חלות. די three the point three from each of them combined האט דיך געגעבן די צענטע חלה. האסטו אלע, די גאנצע חלה איז געווען א דריטל פון די עשרון. Now, דער חשבון איז based אויף די measurements פון עשרונים, וואס מ'האט זיך געפירט אין די מדבר. אבער אין ירושלים האט מען נישט גענוצט קיין עשרונים, נאר מ'האט גענוצט קבים, א קב. Each פון זיי איז א זעקסטל פון א סאה. יעדע קב איז א שישית הסאה, א זעקסטל פון א סאה. so די מדבר ירושלמית, מ'האט נישט גענוצט קיין עשרונים, נאר גענוצט קבים. אויב אזוי, סך הכל איז געווען וויפיל? 30 קב. Total. גאנץ תודה, 30 קב. מען צעטיילט עס 50% פאר חמץ, 50% פאר מצה. קומט אויס 15 קב פאר חמץ, very good, 15 קב פאר מצה. היות ס'איז געווען 10 ברויטן פון די חמץ, פאר 15 קב, קומט אויס יעדע ברויט, יעדע חלה, איז געווען 1.5 קב. יעצט ביי די מצה, וואס איז געווען דריי מינים פאר די 15 קב, קומט אויס יעדע מין האט געהאט total of five קב. יעדע חלה האט געהאט א האלבע קב. Wow, it sounds so simple ביי יו. איך האב מיך געמוטשעט פאר דעם א לאנגע צייט. גייט אויס דאס מוז זיין דאס לערנט אין באבוב. Anyway, און מיט די ירושלמית, הוי, ווען די מיט די ירושלמית איז געווען מיט די ברויטן פון די לחמי התודה האט מען געמאכט פון סולת מיט די שיעור פון פינף סאה'ן ירושלמיות וואס זיי זענען סך הכל שלושים קב דרייסיג קב, חמשה עשר לחמץ וחמשה עשר למצה, אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט, right, it was split half and half, פופצן פאר חמץ פופצן פאר מצה, חמשה עשר לחמץ קב ומחצה לחלה, one and a half, one point five, וחמשה עשר למצה, ובמצה שלושה מינין, ס'ווערן צוטיילט אין דריי אנדערע flavors, חלות, רקיקין און רביכה, נעמט זיך חמשת קבין לכל מין ומין, יעדע flavor האט געהאט פינף קב, היות ס'איז געווען צען חלות, איז שתי חלות לקב, every two חלות gave you one קב. געשטאנען אין די משנה, התודה היתה בו חמש סאין ירושלמיות, וואס זיי זענען, זעקס סאין מדבריות. דער שיעור איז equal צו צוויי איפות, ווייל די איפה איז דריי סאה. זאגט די גמרא, מנא הני מילי, רש"י זאגט פון ווי ווייס איך וואס? אז די איפה איז דריי סאה, I'm focusing פון ווי נעמסטו אז די איפה איז דריי סאה? אמר רב חסדא דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק האיפה והבת, it's a measurement, די איפה און די בת תוכן אחד יהיה, איז געווען די זעלבע amount. די נביא יחזקאל מוסר'ט אויס די נשיאים פון כלל ישראל, מען האט זיך נישט אויפגעפירט ערליך, און ער דרש'נט די פסוק מאזני צדק ואיפת צדק ובת צדק יהי' לכם, מען דארף האבן ערליכע ערליכע measurements, so איפה איז די measurement פאר א solid אזוי ווי סולת א טרוקענע זאך, בת איז די measurement פאר א נאסע זאך, so די נביא זאגט דארט אין די נעקסטע פסוק די צוויי מידות די איפה און די בת תוכן אחד, they're one amount, they're די same, they equal די same, זענען equal אין די volume לאמיר עס רופן. So די size פון די איפה און די בת זענען equal, so מה בת שלש סאין, אזוי ווי די בת ווייס איך פון ערגעץ אנדערש מען וועט באלד זען פון ווי, איז געווען דריי סאה, אויב איפה איז די זעלבע זאך, ווייס איך אז איפה איז אויכעט שלשה סאין, אויב בת איז דריי סאין and it's the same thing like א איפה, ווייס איך אז די איפה איז אויכעט דריי סאה. Okay, ווי איז בת גופא מנלן? וויאזוי ווייסטו אז די בת איז דריי סאה? אילימא וועסטו וועלן זאגן מדכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק דארטן לתת מעשר החומר הבת, די בת איז געווען לתת, צו נעמען פון דעם מעשר א צענטל פון די חומר, די בת נעמט אריין א צענטל פון א חומר, right? אזוי שטייט אין פסוק לתת מעשר החומר הבת, מ'האט גענומען די צענטל פון די פון די חומר האט מען גענומען א בת, אונז ווייסט מען אז די חומר איז דרייסיג סאה, קומט אויס די בת איז אויב די חומר איז דרייסיג סאה און די בת איז ten percent, איז די בת דריי סאה. איפה נמי הא כתיב, די זעלבע פלאץ ווי די נעמסט אז די בת איז דריי סאה, אין די זעלבע פסוק שטייט אויך ועשירית החומר הוא איפה. אויב אזוי דארפסטו נישט האבן די בת זאל דיך זאגן אז ס'איז דריי, ווייל די שטייט בפירוש אז די איפה איז אויך דריי, ס'איז די זעלבע לימוד, די פסוק זאגט האיפה והבת תוכן אחד יהיה לכם, יהיה, לתת מעשר החומר הבת, ועשירית החומר הוא איפה, so ווייס איך אז חומר איז די גרויסע amount, וואס איז סיי פאר יבש און סיי פאר לח, פאר ביידע זאכן. היות די איפה שטייט אויך בפירוש אין פסוק אז דאס איז א צענטל פון די חומר, פארוואס דארף איך צוגלייכן די איפה צו בת צו וויסן אז דאס איז א האט א straight line equal מיט די חומר? איך האב א direct האט א direct line, ער דארף נישט האבן די substitute זאל אים זאגן וואס ס'איז. אויב איך ווייס אז די חומר איז דרייסיג סאה, קען איך ארויסנעמען פון דעם אליינס וויפיל די איפה איז, אז דאס איז אויך דריי סאה, ווייל וואס האסטו געדארפט ארויסנעמען די שיעור פון די איפה, ווייל מען האט עס צוגעגליכן צו די בת. זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען חומר לא ידענא כמה, אונז ווייסט מען נישט וויפיל איז די שיעור פון א חומר, אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען נישט די שיעור פון איפה און נישט די שיעור פון בת. אויב אזוי הכא נמי בבת, אזוי ווי דו ווייסט נישט די חומר, הכא נמי בבת, לא ידענא כמה ווייס איך אויך נישט, ווייל ביידע זענען די זעלבע, אבער איך ווייס נישט וויפיל each איז, so we're still at square one. די פסוק זאגט אונז טאקע די איפה איז אזוי ווי די בת, אבער וויאזוי ווייסטו אז די בת איז דריי סאה? אלא זאגט די גמרא מהכא, איך לערן עס ארויס פון דא, די פסוק זאגט דארטן וחוק השמן, די חוק די מעשר פון די oil איז געווען הבת השמן, די בת איז די measurement פון די oil, איז די שיעור געווען מעשר הבת מן הכור, די בת איז א צענטל פון א כור. Okay, now עשרת הבתים חומר, צען בתים, צען בת חומר, כי עשרת הבתים חומר. די צוויי זאכן זענען גלייך. In other words, אין די חומר איז דא צען בתים, איין בת איז א צענטל פון די חומר. So ווייס איך אזויפיל אז בת איז א צענטל פון א כור. דער כור ווייסט מען פון פריער איז דרייסיג סאה. ווייל די כור און די סאה were measurements וואס מ'האט גענוצט בזמן התלמוד as well, so everybody knew what that was. So די בת איז דריי סאה, היות איך ווייס האיפה והבת תוכן אחד יהיה אז די בת און די איפה זענען די זעלבע שיעור, אויב אזוי ווייס איך יעצט אז די שיעור פון די איפה איז דריי סאה. קומט אויס, כ'הער נישט? חומר איז די גרויסע amount. ס'איז א צענטל. ווי די בת. די איפה און די חומר איז די זעלבע. מעשר הבת מן הכור מיינט עס א צענטל פון א כור, יא? יא. עשרת הבתים, צען בת, צען בת. איז א כור. איז 30. חומר און א כור איז די זעלבע זאך. Correct. חומר און א כור איז איין זאך. So 10% איז די זעלבע זאך. Correct. יא, יא. זייער גוט. So אונז האבן דא געלערנט דריי שווערע ווערטער. וועלכע דריי? בת, איפה און חומר. און אונז ווייסן נישט ווי אזוי עס. נישט מיט כור. איפה, בת און חומר. דריי שווערע ווערטער וואס מען ווייסט נישט. אונז ווייסן נישט וואס ס'מיינט. בת, איפה און חומר. היות אונז ווייסן אז כור, דאס ווייסט מען יא די שיעור. כור ווייסט מען. ווייס איך שוין אלע וויפיל די שיעור איז. פארוואס? ווייל די כור איז 30 סאה. בת איז א צענטל פון א כור. So וויפיל איז די בת? 3 סאה. עס שטייט אין פסוק אז 10 בת איז חומר. זעהן מיר אז חומר איז אויך 30 סאה. 30. היות די שטייט. Correct, correct. דו זאגסט גוט, דו האסט גוט געזאגט. איך, צום דריטן, yes, I acknowledge, דו קענסט בעסער ווי מיר. יא, דו האסט גוט געזאגט, ס'איז די זעלבע זאך. היות אז איפה און בת איז איין שיעור, ווייס איך שוין אז איפה איז אויך 3 סאה. אבער וואס זעהן מיר דא א יסוד? לאמיר זיך אפשטעלן פאר א second. ס'איז דא געווען א mystery, א צומישעניש. We figured out one thing וואס א כור איז, and now everything makes sense. Now, לגבי די גאולה העתידה שטייט אויך אזוי. די גאנצע וועלט דא, די גאנצע מהלך דא, זעט אויס ווי איין גרויסע מישמאש, ס'האט נישט קיין סדר, מ'קען נישט זען, מ'פארשטייט נישט פארוואס, מ'פארשטייט נישט וואס, ווען, ווי אזוי, אבער די גאולה גייט אנקומען אויף איינמאל, and suddenly everything is gonna fall into place. רבי יוסף חיים גרינוואלד זאגט א געוואלדיגע משל אויף דעם. אז איינער גייט אריין אין א טונקעלע שטוב אן קיין פענסטערס, צוגעדעקטע אויגן, ער הייבט אן walk ן, ער קלאפט אריין אין בענקלעך, ער קלאפט אריין אין טישן, ער קלאפט אריין אין א שאנק, און ער הייבט אן טראכטן, ווער צומישט דא די גאנצע שטוב? ווער האט דא אויסגעלאשן? ווער האט דא געמאכט אזא צעחושעניש? ער ווייסט נישט מען גייט דא אדורך walk ן, and then somebody קומט און געבט א flick די light. און די טיש איז אין פלאץ, די בענקל איז אין פלאץ, די שאנק איז אין פלאץ. דו האסט נאר נישט געקענט זען, דו האסט געהאט א technical issue. So, די זעלבע זאך זאגט מען, תאיר כאור יום חשכת לילה. ס'זאל קלאר ווערן, די חשכת לילה גייט מען זען אז אלעס איז מיט א פונקטליכע סדר, אלעס וואס מען האט נישט פארשטאנען, מען האט נישט פארשטאנען ווי אזוי און ווען און פארוואס, everything is gonna make sense אז ממש נאר אזוי האט געדארפט זיין, בשעת מעשה האט עס אויסגעזען אזוי פינסטער אזוי שווער, אבער דער כור איז קלאר געווארן און ממילא שוין אלעס לעכטיג געווארן. די שווערע גמרא איז דאן. יעצט גייט מען גיין regular גמרא. אמר שמואל. Rabbi Bornstein זאגט אז somehow I keep on saying every day that it's not the easiest גמרא, but איך מיין דא ווערט שוין לייכטער. אמר שמואל, אין מוסיפין על המידות יותר משתית. So, אויב for whatever reason, פאר inflation, deflation, whatever reason מען דארף מאכן changes, מאך נישט קיין changes אויף די measurements מער ווי א זעקסטל. So, לאמיר נוצן פאר א משל, there is a 5 ounce cup, און מען וויל צולייגן אויף די שיעור, זאל מען נישט צולייגן מער ווי א זעקסטל, in other words, מען זאל נישט מאכן מער ווי 6 ounces די cup. ס'הייסט א זעקסטל, אבער לכאורה א זעקסטל, פארוואס? ווייל מען לייגט צו 20%. So מען לייגט צו א 20%, which is א פיפטל from the original amount, קומט אויס יעצט, נאכדעם וואס דאס איז צוגעלייגט, איז עס איין זעקסטל. איך דארף א whiteboard, איך זוך א sponsor, איך דארף א digital whiteboard. גיב מיר די credit card, איך האב געפרעגט אמאל חצאצקער רבי, ער איז געקומען רעדן ביי א סיום, איך האב געפרעגט וויפיל נעמסטו? דער שמייסט אריין 1500 דאלער, איך טו עס דיר בחינם. דו שמייסט, גיב מיר דיין credit card, I'll do the rest בחינם, איך האב דיר לייגן א plaque, whatever you want. אבער נאכדעם וואס מען לייגט צו די פיפטל, איז עס יעצט א זעקסטל פון די נייע שיעור, but מען קען נישט טון נישט מער פון דעם. און any changes דו גייסט מאכן, זאל עס נישט זיין מער ווי א זעקסטל. ולא על המטבע יותר משתית. למשל, די דאלער איז דא 100 pennies. מען וויל צולייגן מער, ביז וויפיל קען מען גיין? Up to 120 pennies. אזוי ווי מען זאגט אין בית מדרש, due to inflation, חי דאלער was upgraded to 25. ס'דא א פראבלעם, ס'דא אמאל דארף מען מאכן changes. So מען due to COVID, ערלעדיגט. So ממילא, מען קען נישט צולייגן מער ווי א זעקסטל. ווייל מסתכל, דער וואס וויל א barter, איינער, נישט א barter, א סוחר, איינער וואס קויפט wholesale, פארקויפט retail, ווען מען רעדט וועגן necessities, די משנה רעכנט אויס דארטן, די list איז חיי נפש, oil, מעהל, פרוכט און וויינען. לאמיר געדענקען, וויינען איז געווען אזוי ווי די היינטיגע spring water. ס'איז א necessity, ס'איז א חלק פון די לעבן, נישט מער ווי א זעקסטל, לא יסתכל יותר משתית, לאז דיך נישט, ווייל די מענטשן זענען desperate צו קויפן די goods, don't take advantage, don't hike the price, זאלסט נישט דיין profit margin פון necessities זאל נישט זיין מער ווי א זעקסטל. מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס מ'טאר נישט צולייגן מער פון א זעקסטל? אילימא משום אפקויי תרעא, ווייל די prices גייען זיך change ען, די פרייזן וועלן ארויפגיין זייער שטארק, ס'וועט ארויפגיין, ס'וועט זיין א bidding war אזוי ווי ס'וועט ארויפגיין העכער און העכער, אזוי האט מען געזען ווען די אייער איז ארויפגעגאנגען, suddenly האט יעדער איינער געהויבן פרייזן, אייער איז שוין אראפגעגאנגען א יאר צייט, nothing changed, אלץ איז געבליבן, gasoline איז געווען א surcharge פאר געז, suddenly gets included into די פרייז, איך מיין קיינער נישט, אבער just איך רעד פון ווייטאג, אי הכי אויב אזוי, שתות נמי לא. אויב די פראבלעם איז וועגן inflation איז פארוואס א זעקסטל יא? פארוואס א זעקסטל קען מען יא הייבן? דארף ווייטער מורא האבן גייט הייבן נאך א זעקסטל און ס'וועט ארויפגיין העכער פון דעם? אלא זאגט די גמרא די issue איז משום אונאה, מ'זאל נישט העכער מאכן די פרייזן מער פון א זעקסטל, כי היכי דלא ליהוי ביטול מקח, אויב מ'גייט א סוחר גייט פארקויפן זאכן, ער גייט נישט וויסן אז there was a change אין די measurements, ער גייט פארקויפן סחורה מיט די נייע measurements לויט די אלטע פרייז, נאר אויב די חילוק גייט זיין מער ווי א זעקסטל, קומט אויס עס איז געווארן אויסגענארט מער פון א זעקסטל, מער פון א שתות, איז דא די דין אונאה און די מקח איז בטל. צו ידיעה, דער וואס מאכט אונאה מער פון א זעקסטל, איז מקחו בטל. מיט א שתות איז מקחו קיים און you give back the difference, whatever you overcharged דארף מען צוריק געבן. האט מען פארדעם מתיר געווען ביז א זעקסטל, ווייל אפילו אויב ס'וועט זיין א מוכר א שלימזל וואס ווייסט נישט אז מ'האט געמאכט פון פינף ounces זעקס ounces, ער פארקויפט עס ביי אלטע פרייז, וויפיל האט ער פארלוירן? א זעקסטל. די מקח נאך אלץ קיים, it's not right, but at least די ביזנעס deal, די commerce גייט ווייטער אנגיין. but והאמר רבא, רבא האט געזאגט, it's not across the board אז מקח קיים. כל דבר שבמידה, א measurement, ושבמשקל א certain weight, ושבמנין, אדער א certain number, אויב ס'איז געווען א mistake אין די weight אדער אין די numbers אין די size, אפילו פחות מכדי אונאה, חוזר גייט מען צוריק גיין וואס א מקח טעות. פארוואס ווייל ער האט זיך נישט אויסגענומען, ער האט נישט געזאגט בפירוש, ער האט נישט געגעבן וואס ער האט זיך אויסגענומען, ער האט געארדערט א pound and you gave him less than a pound. קומט אויס אויב די סוחר גייט נישט וויסן פון די change אין size, ער גייט אים פארקויפן מיט די lower amount, גייט די מקח צוריק גיין anyway, אפילו אויב ס'איז ווייניגער ווי א זעקסטל, so what's די guideline פון די זעקסטל? אלא זאגט די גמרא, לאמיר עס קודם אויסשמועסן אויף אידיש, אויב איינער קויפט א five ounce cup פאר א דאלער, wholesale, מעג ער עס פארקויפן retail up to א דאלער twenty, right? ער קען צולייגן א שתות א דאלער twenty. אויב האט מען צוגעלייגט אויף די size און ער האט נישט געוואוסט דערוועגן, מען האט צוגעלייגט מער פון א שתות, למשל מען איז נישט ארויף צו זעקס ounce, מען איז ארויף צו זיבן ounces, so די proper wholesale פרייז וואלט געדארפט זיין בערך one thirty five, just to make numbers easier, approximately one thirty five. ער פארקויפט עס אויפן אלטן חשבון פון one twenty, קומט אויס ער האט פארלוירן געלט דא, ער האט פארלוירן, ער האט געצאלט מער ווי ער האט פארקויפט. אבער לויט שמואל וואס די מערסטע וואס מ'קען מאכן פון five ounces איז זעקס ounces, ס'גייט ארויפגיין צו one twenty, ער גייט עס פארקויפן פאר one twenty, at least he didn't lose money, he might not have made any profit, but it's basically a wash, ער האט געצאלט one twenty, ער פארקויפט עס one twenty, זיין טאש איז די זעלבע פול ווי ער האט אנגעהויבן. פרעגט די גמרא, אלא משום תגרי, דו רעדסט וועגן די סוחר וואס גייט פארקויפן מיט א profit פון א זעקסטל, און דאס איז די מערסטע וואס מען לאזט אים פארדינען, כי היכי דלא לימטעיה זיינא כדי ער זאל נישט אנקומען פארלירן פון די קרן, ער גייט פארקויפן פאר ווייניגער ווי ער האט געצאלט, ווייל ס'קען נישט זיין, זיינא הוא דלא לימטעיה, דו זארגסט זיך נאר וועגן זיין loss פון actual געלט, רווחא לא בעי, ער דארף נישט פארדינען קיין געלט, זבין וזבין, מען קויפט און מען פארקויפט, תגרי איקרי, מען וואשט סחורה דורך די מיל אן פארדינען anything, דאס הייסט any profit, דאס מען איז אין ביזנעס פאר א reason, ער איז געגאנגען צו די מארק, אויפגעשטאנען פארטאגס און געגעבן זיין פערד צו עסן און געשלעפט סחורה just to make a wash, דאס הייסט פארלוירן געלט אויך, נישט מאכן געלט הייסט פארלוירן געלט. מען האט געפרעגט א שווארצער וואס האט פארקויפט watermelons, און מען פרעגט אים וויפיל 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 איז עס, זאגט ער צוויי פאר א דאלער. okay, דער עולם קויפט סחורה, פרעגט אים איינער וויפיל האסטו געצאלט, זאגט ער א דאלער א piece. זאגט ער וויאזוי פלאנסטו צו מאכן ריווח? I sell a lot. I sell a lot. ווייל דאס הייסט נישט געמאכט קיין געלט, האסט גארנישט געמאכט פון דעם, האסט גארנישט פארדינט. נישט נישט פאר דעם זענען מיר אין ביזנעס. כ'דענק איינער פון די גרויסע supermarkets האט געהאנדלט מיט מיין טאטע עליו השלום וועגן פארקויפן זיין גאלד קלאפן די פרייז, מיין טאטע האט נישט מסכים געווען. זענען זיי געגאנגען צו א competition, האט געפרעגט מיין טאטע ס'באדערט דיך נישט? איך בין נישט דא צו פארקויפן צו שטופן מיין סחורה מ'זאל זען מיין label אין stores, מענטשן זאלן האבן מיין label אינדערהיים, איך וויל איך בין דא צו פארדינען געלט, איך בין דא צו מאכן געלט, אבער מ'קען נישט מאכן קיין profit, סתם צו מאלן וואסער, איך בין נישט פאר דעם בין איך דא. אלא אמר רב חסדא שמואל קרא ואשכח ודרש, שמואל האט געטראפן א פסוק, און ער האט געדרשנט די פסוק אז פון דארט זעט מען מ'זאל נישט צולייגן מער ווי א זעקסטל on די amount, די פסוק זאגט אין יחזקאל והשקל עשרים גרה, און איך גיי זאגן א controversial ווארט, איך מיין קיינער נישט, און קיינער זאל נישט ווערן offended, אבער איך האב עס געהערט פון א אלטע גאליציאנער בעלזער איד אין א זון, so ממילא ערלויב איך מיך עס נאכצוזאגן, איך מיין קיינער נישט, איך מיין קיינער נישט. האט ער, ער פלעגט גיין נאך געלט אלעמאל, האט ער געזאגט אז אין ארץ ישראל גייט מען נאך געלט, קען מען גיין עשרים גרה, מען קען גיין צו צוואנציג גרה, השקל האט מען נאר איין שקל, עשרים גרה השקל, היינט איז נישט אזוי, פארשטייט זיך מען געבט סאך מער, אבער על כל פנים, די פסוק זאגט והשקל עשרים גרה. ס'איז דא גערער אידן וואס האלטן מיט, און איך פארקערט זיי טוהן אזויפיל גוט, עשרים גרה עשרים שקלים, so די משנה, מ'רעכנט דא אויס אסאך זאכן, עשרים שקלים, 20 שקל, לאמיר מאכן א חשבון שנעל צוזאמען, וחמשה ועשרים שקלים, 25 שקל, עשרה וחמישים שקל המנה יהיה לכם. So מ'האט דא אויסגערעכנט דריי amounts, 20 plus 25 איז 45, plus 15 איז א total of 60. So רעכנט אויס דריי סכומים that were mentioned, סך הכל 60 שקל. So ס'איז געווען different neighborhoods, און יעדע איינער האט געגעבן א אנדערע amount per שקל. און דער פסוק מאכט א חשבון צווישן אלעס, סך הכל איז געווען וויפיל? 60 שקל per מנה. Now, ס'איז ידיעה, יעדע שקל האט פיר זוז. לאמיר טראכטן פון א דאלער, האט פיר quarters. So די חשבון פון 60 שקל איז 240 זוז, right? 60 times 4 times 40. 60 times 4 is 240. Now, ס'איז ידיעה, א מנה איז א הונדערטער. That was the official bill. The מנה was the הונדערטער, 100 שקל. So ווי אזוי, what changed פון א מנה, ס'איז געגאנגען פון 100 צו 240? How did that exchange happen? זאגט די גמרא, מנה, דאס איז די שיעור פון א מנה, מנה, די 60 שקל איז דען דאס די שיעור פון א מנה, די 60 שקל וואס מען רעכנט אויס מאתים וארבעים הוה איז א total of 240. Now א מנה האבן מיר געוואוסט איז really 100. 25 שקל per per quarter, per זוז. אלא נאר וואס דאן זעהן מיר פון די number, שמע מינה תלת. גיי איך ארויסנעמען דריי יסודות. Number one, שמע מינה מנה של קודש כפול היה. אונז ווייסט מען די coin פון הקדש איז אלעמאל געווען double. די מנה פון הקדש איז געווען דאפל וויפיל מ'האט גערעדט. So אויב א חול'דיגע מנה איז געווען 100 זוז, איז די הקדש געווען 200. זייער גוט, 200 זוז. So מ'האט צוגעלייגט אלעס, everything was double. אויב א חול איז 100, איז די הקדש געווען 200. יעצט number 2, שמע מינה מוסיפין על המידות, מען לייגט זי אויף די weight פון מטבעות. אין מראה יחזקאל האט מען צוגעלייגט די 25, האט מען צוגעלייגט א פיפטל, האט מען צוגעלייגט צו א שתית, האט מען צוגעלייגט פון 25 איז געווארן 30. ואין מוסיפין יותר משתית, אזוי ווי מען זעט דא, מען האט צוגעלייגט דא א זעקסטל, ס'איז געווארן 30. ושמע מינה שתיתא מלבר, אז די זעקסטל וואס מען לייגט צו איז from the outside. In other words, מען קוקט אן די זאך, מען צעטיילט עס אין פינף, you add the amount of א פיפטל, דאס ווערט די זעקסטל, ממילא איז די total 25 איז געווארן צו 30, וואס דאס איז א זעקסטל מלבר פון אינדרויסן. אויב אזוי פארשטייען מיר שוין זייער גוט, ווי אזוי מיר זענען אנגעקומען פון 100 דינר צו 240. פארוואס? ווייל א מנה פון הקדש איז double, אויב אזוי פון 100 איז געווארן 200. היות מען האט צוגעלייגט א שתית מלבר, פאר יעדע 100 האט מען צוגעלייגט 20%, וואס איז 20, plus 200 איז 40, איז א total of 240, שטימט די number זייער זייער גוט. קומט אויס איך לערן ארויס פון דער פסוק, די וואס רעדט דא וועגן sizes, אז א מנה איז די משקל, ס'איז משקל, ס'איז א מידה, די שקל איז א מטבע. So סיי ביי measurements און סיי ביי coins זעהן מיר מ'קען צולייגן די מערסטע וואס מ'קען צולייגן איז א זעקסטל, און דאס איז א ראיה צו די הלכה פון שמואל אז וויפיל האט מען צוגעלייגט up to a sixth. אמר רבינא, actually, מתניתין נמי דייקא, אין די משנה זעהט מען אויך די זעלבע זאך אז די זעקסטל איז מלבר. וויאזוי זעה איך עס? תנא, אונז האבן געלערנט, תודה היתה בו חמש סאה אין ירושלמי, איז די original שיעור געווען פינף סאה פון ירושלים, שהן שש מדבריות, וואס זיי זענען זעקס פון די מדבר, so obviously מ'האט צוגעלייגט די measurement איז געווען א שתית מלבר, אויב אזוי יעדע נייע סאה איז זעקס פיפטלעך פון די אלטע, שמע מינה האסט א ראיה די שיעור וואס מ'לייגט צו איז א זעקסטל פון אינדרויסן. עיין ז' עמוד ב'. וויאזוי האט מען זיך געפירט מיט די 40 ברויטן? זאגט די הייליגע משנה, מכולם, פון אלע batch, פון יעדע flavor, היה נוטל אחד מעשרה תרומה, האט מען אפגעשיידט איינס פון 10 תרומה, וואס דאס האט מען געגעבן פאר די כהן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, והקריב ממנו מכל קרבן תרומה לה'. איך לערן ארויס פון דער פסוק, אחד מיינט אחד שלא יטול פרוס, א איינס מיינט א שלימה, א בארכע, א גאנצע, א שטיקל איז א שטיקל, ס'איז נישט קיין אחד, it's not a full number. מכל קרבן דרש'נט מען שיהיו כל הקרבנות שוות, פון יעדע amount, יעדע מין זאל האבן די זעלבע amount פון ברויטן, שלא יטול מקרבן על חברו, דער כהן זאל נישט זאגן אוי איך בין אויף א diet, געב מיך מער מצות, ניין ניין ניין, באקומסט איינס פון each, נישט קיין חילוק וואס דו ווילסט, דאס געבט מען איינס פון each. און דער פסוק ענדיגט צו, לכהן הזורק את דם השלמים לו יהיה, די פיר ברויטן וואס מ'האט גענומען איז פאר די כהן, וואס טוט מען מיט די rest? והשאר נאכל לבעלים, די rest האבן די בעלי בתים געקענט עסן. Now, די לחמי תרומה וואס מ'האט געגעבן האט מען געקענט עסן, די כהן האט עס געקענט עסן, זיינע קינדער, זיין פרוי, זיינע עבדים, anywhere אין ירושלים, אזוי אויך די ישראלים וואס האבן עס געגעבן, האבן געקענט עסן די rest פון די לחמי תודה, האט מען געגעסן דווקא אין ירושלים. ס'ווערט שוין געברענגט אין ראשונים, טיילס ברענגען עס פון די נציב. וואס איז די idea? וואס האט די אייבערשטער דא געוואלט מיט די אלע ברויטן? וואס איז געווען אזוי וויכטיג פון די ברויטן? האט מען געוואלט ארויסרייסן די גאליציאנישקייט. מ'פריער געטשעפעט געגער, יעצט זאל מען טשעפען אלע אלע גאליציאנער. מ'האט געוואלט אויסרייסן, ס'איז נישט מעגליך צו עסן 40 ברויטן, 40 חלות. אליינס. It's not physically possible. Okay, פיר האט מען שוין געפטר'ט. האסט נאך אלץ 36 שטיק, מ'זעט ס'איז געווען גרויסע amounts, די חמצ'דיגע זענען געווען מסתמא די רעבישע חלות וואס מ'האט געפירט ביי די חתונות. וויאזוי האט מען זיך געקענט אייציגן? קיינער קען עס נישט עסן. Now, א regular שלמים האט געקענט עסן לשני ימים ולילה אחד. די קרבן תודה איז ליום ולילה אחד, נאר איין טאג און איין נאכט. ווי גייט מען דאס פטר'ן? מ'האט א פראבלעם פון נושא. בלית ברירה האט מען געמוזט צוזאם רופן א גאנצע עולם, מ'האט צוזאם גערופן די עולם, מ'האט דערציילט די ניסים פון די אייבערשטער, און אין דעם זכות איז פארשפרייט געווארן די ישועת השם, that was the goal, מ'זאל רעדן פון די ניסים פון די אייבערשטן על ניסיך ועל נפלאותיך שבכל יום עמנו ערב ובוקר וצהריים. So קודם א ברייתא וואס אונז ווייסט מען די משנה was filtered און אראפגענומען צו די קערצטע לשון possible, די ברייתות זענען מער מרחיב. So תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, והקריב ממנו, די ווארט ממנו לערן איך ארויס פון אים אליינס, מן המחובר, אלע ברויטן זאלן זיין אין איין כלי, אזוי ווי ווען מען טוט חלה, לייגט מען צוזאמען אלע חלות ווען מען איז מפריש חלה, right? לייגט מען אלעס צוזאמען אין איין קערה, אין איין טעלער, אין איין pail, whatever איז, און פון דארט נעמט מען ארויס די חלה. די זעלבע זאך, מען גייט אפשיידן פאר די כהן, זאל דאס אלץ ליגן אין איין כלי. אחד שלא יטול פרוס, עס זאל נישט געבן א שטיקל, נאר עס זאל זיין א שלם. מכל קרבן, שיהיו כל הקרבנות שוות, שלא יטול מן הקרבן על חברו, יעדע מין זאל ער געבן איינס, נישט צוויי פון איין flavor. תרומה להשם, איני יודע מכמה היא, איך ווייס נישט דער תרומה, וויפיל דארף ער געבן דער תרומה? שטייט נישט בפירוש אין פסוק וועלכע חלק פון די ברויט גייט זיין די תרומה וואס ער דארף געבן, אויב אזוי ווייס איך נישט וויפיל ברויטן ס'איז דא אין יעדע מין. כדי מפרש צו זיין די שאלה, to figure out this riddle, we're gonna do back of the envelope arithmetic, הריני דן איך ארויסלערנען א גזירה שווה, נאמר כאן ביי די לחמי תודה שטייט תרומה, ונאמר בתרומת מעשר תרומה, והרמוס ממנו תרומת השם, תרומת מעשר איז די תרומה וואס די לוי געבט פאר די כהן, פון אלעס וואס ער באקומט געבט ער איינס פון צען, וואס די לוי באקומט פון די ישראל, די מעשר ראשון, דארף ער פון דעם געבן פארן כהן זיין 10%, מה להלן, אזוי ווי לגבי תרומת מעשר איז אחד מעשרה, איז איינס פון צען וואס ער האט באקומען פון די ישראל, אף כאן דא אזוי אויך די תרומה וואס שטייט דא איז אחד מעשרה, איינס פון צען פון יעדע ברויטן, אויב אזוי קומט אויס ער געבט איינס פון פיר. זאגט די גמרא, אפשר נישט, או כלך לדרך זו, אפשר זאל מען גיין צו א אנדערע וועג, נאמר כאן תרומה, דא שטייט תרומה, ונאמר בביכורים תרומה, ביי ביכורים שטייט אויך ותרומת ידך, נאר מה להלן אין לה שיעור, וויאזוי ווייסט מען אז ס'האט נישט קיין שיעור? מ'זאגט עס יעדן טאג, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביכורים, אויב אזוי איז נישטא קיין שיעור, אף כאן אין לה שיעור, קען זיין ביי די ברויטן איז אויך נישטא קיין שיעור, אויב אזוי קען זיין ס'איז no official amount וואס מ'דארף געבן פאר די כהן. זאגט די גמרא נראה למי, so ס'איז א choice, אדער גייט עס אזוי ווי די מעשר מן המעשר, אדער גייט עס אזוי ווי פאה, איך ווייס נישט ווי וועלכע עס צו גלייכן, זאגט די גמרא נראה למי דומה, לאמיר זען צו וועלכע עס איז מער ענליך, דנין תרומה שאין אחריה תרומה, מתרומה שאין אחריה תרומה, איך גיי ארויסלערנען תרומה פון וואס איז דאס איז די final step, ווי איידער תרומה וואס איז דא נאך א step נאכדעם, in other words, די תרומת מעשר, that's the final step וואס די לוי געבט פאר די כהן, ואל יוכיח ביכורים שיש אחריהן תרומה, נאך די ביכורים איז דא נאך א step, לאמיר געדענקען, ביכורים צייכנט מען אן ווען ס'איז נאך אין די פעלד, ער זעט א תאנה שביכרו, בינדט ער ארום א רויטע בענדל. נאכדעם ווען די בעל הפירות שניידט אפ די תבואה דארף ער ווייטער געבן תרומת המעשר, so there's a real serious step וואס דארף נאך געשען נאכדעם, אויב אזוי איז עס נישט similar צו די לחמי תודה, או כלך לדרך זו, אפשר זאל מען גיין צו א אנדערע וועג, דנין מ'זאל ארויסנעמען תרומת לחמי תודה פון תרומה הנאכלת במקום קדוש וואס מ'דארף עס עסן דווקא אין ירושלים, פון וועמען? פון ביכורים, מתרומה הנאכלת במקום קדוש, ואל תוכיח תרומת מעשר שנאכלת בכל מקום, תרומת מעשר איז א דין אזוי ווי regular תרומה, מ'קען עס עסן any פלאץ ווי מ'איז נישט געווארן טמא קען מען עס עסן. קומט אויס איך ווייס נישט מכריע צו זיין וואס איז די מקור צווישן תרומת לחמי תודה צו די אנדערע ברויטן. תלמוד לומר שטייט אין פסוק והקריב ממנו תרומה לה', וכתיב בתרומת מעשר ממנו תרומה לה', די לשונות are very very similar, גיי איך ארויסלערנען לגזירה שווה. די גזירה שווה לערנט מיך ארויס אז איך זאל צוגלייכן די שיעור תרומה פון לחמי תודה צו די שיעור תרומה פון תרומת מעשר, און פון דא גיי איך ארויסלערנען אז די ברויט וואס איך נעם פון each איז א צענטל פון די amount פון ברויטן פון יעדע מין, that's one out of ten, so ס'איז דא 10 ברויטן פון יעדע מין, גייסטו געבן איינס פארן כהן. זאגט די גמרא, זאגט די ברייתא לא מאן די לתרומה, איך זאל לערנען ארויס פון תרומה פון די לחמי תודה שיהא אחד מעשרה איז איינס פון צען. אויב אזוי ווייס איך אז וויפיל ברויטן איז געווען, אויב מען געבט איינס פון צען ווייס איך וויפיל ברויטן איז געווען, 10 פון יעדע מין. אבל איני יודע, איך ווייס נישט מכמה היא חלה, איך ווייס נישט פון וויפיל סולת, וויפיל מעהל האט געדארפט זיין אין יעדע batch. הריני דן, איך גיי עס ארויסלערנען נאמר כאן שטייט ביי די לחמי החמץ פון די תודה שטייט לחם. על חלות לחם חמץ יקריב קרבנו. ונאמר להלן ביי די שתי הלחם, בשתי הלחם שטייט אויך די ווארט לחם. ממושבותיכם תביאו לחם תנופו. מה להלן אזוי ווי ביי די שתי הלחם איז עשרון לחלה, יעדע חלה האט געהאט א עשרון, די פסוק זאגט בפירוש שתיים שני עשרונים, עס קומט אויס יעדע איינס האט געהאט איין עשרון, אף כאן אזוי אויך ביי די לחמי תודה עשרון לחלה, איך לערן עס ארויס פון די חמץ, די ברויטן פון חמץ פון די תודה וואס דאס איז לחם, וואס די פסוק רעדט וועגן די לחם פון די פסוקים, נישט לגבי די מצה. זאגט די גמרא או כלך לדרך זו, אפשר זאל מען גיין slightly different, נעם א כאן ביי לחמי תודה שטייט לחם, ונאמר בלחם הפנים לחם, ונתתה על השולחן לחם פנים לפני תמיד, מה להלן אזוי ווי דארט איז די שיעור שני עשרונות per חלה, ווייל די פסוק זאגט דארטן שני עשרונים יהיה החלה האחת, אף כאן זאל זיין שני עשרונים per חלה, פארוואס זאגסטו נאר איין עשרון? so היות איך האב צוויי מקורות וואס זענען זיך סותר אין די שיעור פון די סולת פון יעדע חלה, we have to clarify וועלכע איז די ריכטיגע. גמרא נראה למי דומה, לאמיר זען צו וועלכע עס איז גלייך. דא און איך קען עס ארויסלערנען די תודה מנחה הבאה חמץ עם הזבח, פון א מנחה וואס קומט חמץ מיט די קרבן, מישט פון די שתי הלחם ממנחה הבאה חמץ עם הזבח. די ס'דא צוויי פרטים וואס די לחמי תודה זענען גלייך, די חמצ'דיגע לחמי תודה זענען גלייך צו די שתי הלחם. number one ביידע זענען ברויטן פון חמץ. number two ביידע קומען מיט א בהמה אויך. חוץ פון די ברויטן איז אויך דא א בהמה וואס איז מתיר, ווען מ'שעכט די בהמה איז מתיר די ברויט. ואל יוכיח לחם הפנים, און ברענג נישט קיין ראיה פון לחם הפנים שאינו בא חמץ, לחם הפנים איז נישט געווען קיין חמץ אזוי ווי א רעגולער א רעגולער מנחה וואס איז נישטא קיין חמץ, און אויך עם הזבח, ס'האט אויך נישט קיין קרבן א בהמה וואס קומט מיט מיט דעם. או כלך לדרך זו, אפשר זאל מען גיין דער מהלך, דא זאל ארויסלערנען די דין פון די תודה פון מנחה הבאה מארץ, ס'קומט דווקא פון ארץ ישראל, און אויך וחוץ לארץ, מן החדש און מן הישן, פון לחם הפנים וואס איז מנחה הבאה מארץ און מחוץ לארץ, מן החדש און מן הישן. לחמי תודה און לחם הפנים פון די זיי די דין אזוי ווי אלע אנדערע מנחות מ'קען עס ברענגען אפילו פון תבואה וואס איז געוואקסן אינדרויסן פון ארץ ישראל אדער פון אלטע תבואה. ואל יוכיחו שתי הלחם, לאמיר געדענקען ווען האט מען געברענגט די שתי הלחם האט מען געברענגט שבועות פון די פרישע סחורה, שאינה באות אלא מן החדש ומן הארץ, פארוואס? די תורה זאגט והקרבתם מנחה חדשה לה', פרישע סחורה, נאכדעם שטייט ממושבותיכם זאל מען עס ברענגען, ס'איז פון ארץ ישראל, so אויב אזוי קען איך נישט מכריע זיין, צו וואס גיי איך צוגלייכן די לחמי תודה? תלמוד לומר שטייט אין פסוק, לגבי די שתי הלחם, ממושבותיכם תביאו לחם תנופה שתיים, שאין תלמוד לומר ס'האט נישט געדארפט שטיין די ווארט תביאו, ווייל שטייט שוין פארדעם, והקרבתם מנחה חדשה לה', ווייס אז מ'גייט עס ברענגען צום בית המקדש, אויב אזוי וואלט געווען גענוג צו שטיין ממושבותיכם לחם תנופה, דו זאלסט מקריב זיין ממושבותיכם לחם תנופה, וואס פעלט אויס תביאו? מה תלמוד לומר תביאו, שכל מה שאתה מביא ממקום אחר, any סארט ברויט וואס דו ברענגסט זאל זיין פון זאל זיין similar צו די ברויט, חמץ וואס קומט מיט די זבח, דארף זיין הרי כזה זאל זיין אזוי ווי די צוויי ברויטן. מה להלן אזוי ווי ביי די שתי הלחם איז וויפיל די שיעור וויפיל איז די amount פון מעהל עשרון לחלה אזוי ווי שטייט בפירוש אין פסוק, אף כאן ביי די לחמי חמץ פון די תודה איז עשרון לחלה. פרעגט די גמרא, ומה להלן אויב דו זאגסט מ'גייט צוגלייכן די לחמי תודה צו די שתי הלחם, זאל מען זאגן מה להלן אזוי ווי ביי די שתי הלחם שני עשרונות איז געווען צוויי עשרונות פאר די צוויי ברויטן, אף כאן ביי די תודה זאל אויך זיין יעדע פון די 10 ברויטן זאל זיין שני עשרונות, double די amount וויפיל אונז ווייסט מען. תלמוד לומר שטייט אין פסוק תהיינה, א איבריגע ווארט, מען גייט זען אין די גמרא מען לערנט ארויס פון די ווארט תהיינה חמץ תעיפנה, תלמוד לומר תהיינה, אז מען גייט ארויסלערנען אז ניין ס'איז דא נאר אז ס'גייט זיין געמאכט פון א עשרון פון א סולת. די גמרא גייט זאגן פאר יוסף שטייט תהיינה מיט צוויי יודן, דרש'ן איך איין יוד רעדט וועגן די לחמי חמץ פון די תודה, אז מען מאכט עס פון 10 עשרונות, אזוי ווי א יוד, ס'איז דא א איבריגע יוד, 10 עשרונות, און ס'איז נישט מסתבר אז ס'רעדט וועגן די שתי הלחם שטייט אין פסוק, ווייל דארט שטייט שוין ביי די שתי הלחם שטייט בפירוש אין פסוק אז ס'איז געווען פון צוויי עשרונים, so מוז זיין די יוד וואס איז איבריג רעדט וועגן די לחמי תודה וואס מ'איז נתרבה געווארן פון די תביא, אז each פון די לחמי תודה זאל זיין א עשרון אזוי ווי די שתי הלחם, אז צווישן אלע זאל זיין 10 עשרונות. זאגט די גמרא okay, so זעהן מיר דא, לא מני האבן דא געלערנט אין מקור אז ס'דארף זיין עשרה, 10 עשרונים פון סולת לחמץ פאר די חמצ'דיגע ברויט. אבער אונז האבן נאכנישט אויסגעפיגערט וויפיל ס'גייט זיין פאר די מצה, חמץ was taken care of, עשרה עשרונים למצה מנין, וויאזוי ווייסט אז דאס איז די שיעור פאר די מצה? תלמוד לומר שטייט אין פסוק על חלות לחם חמץ, דער פסוק זאגט ווייטער, עס איז א המשך פון די פריערדיגע פסוק, רעכנט אויס די דריי מינים ברויטן וואס קומען פון מצה, און די תורה זאגט די לחמי מצה קומען מיט חלות לחם חמץ, זעה איך די תורה האט צוגעגליכן די לחמי המצה צו די לחם צו די לחמי החמץ, נגד חמץ הוי מצה, parallel, די same amount מעהל וואס דו נוצט פאר די חמץ, דאס זאלסטו נוצן פאר די מצה. נמצא קומט אויס עשרים עשרונות לחמי תודה, די total amount פון די לחמי תודה זענען 20 עשרונות, עשרה לחמץ, 10 גייט straight פאר חמץ, ועשרה למצה. יכול וואלט איך געוואלט מיינען עשרה שבמצה לא יהי' כולן אלא במין אחד, אז אלע לחמי תודה זאלן זיין אויף די זעלבע אופן אזוי ווי די 10 עשרונים פון חמץ האבן איין מין, אפשר זאלן אלע 30 אויך זיין פון די זעלבע flavor. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ומעל תודה יקריבנו, והקריב על זבח התודה חלות מצות מלילות בשמן, ורקיקי מצות משיחין בשמן. בשמן, וסולת מרובחת וגומר חלות בלולות בשמן. שטייט בפירוש אין די פסוק אז די לחמי המצה זענען צוטיילט אין דריי batches. אויב אזוי ווען די תורה האט צוגעגליכן די לחמי המצה צו די לחמי החמץ על חלות לחם חמץ, מוז זיין אז ס'מיינט אלע דריי צוזאמען זאלן זיין 10 עשרונים אזוי ווי די שיעור פון די חמצ'דיגע צוזאמען. איז דא א, so די חמץ גייט זיין 10 און די מצה וועט זיין 30 spread out פון די 10. נמצאו שלושה עשרונים איז שליש לכל מין ומין, ווייל מ'נעמט די 10 און צוטיילט עס אין דריי, שלש חלות לעשרון און ממילא יעדע חלה געמאכט פון א דריטל עשרון. ונמצאו קומט אויס סך הכל זאגט די ברייתא, לחמי תודה, די total פון די תודה זענען געווען 44, נוטל מהן ארבע, מ'נעמט פון דעם פיר, ונותן לכהן, מ'געט עס פאר די כהן, די מעשר, והשאר נאכלים לבעלים, די רעסט גייט דער בעל הבית אויסטיילן און מאכן א סעודת הודאה. אמר מר, געשטאנען אין די ברייתא, והקריב ממנו, מ'דארף נעמען מן המחובר, ס'זאל ליגן פון אים, וואס הייסט, אין other words, אין איין גרויסע שיסל האבן געשמועסט. זאגט מען, really, די ווארט ממנו מיינט פון איינס, אלא מעתה, דכתיב שטייט אין פסוק ביי די קרבן חטאת, ואת כל חלבו ירים ממנו, והקטיר המזבחה, התם מאי מחובר איכא, פשוט רעדט מען אז מ'האט שוין אויפגעשניטן די בהמה, מ'נעמט שוין ארויס די אימורים וואס מ'גייט לייגן אויף די מזבח, וויאזוי איז דאס איין unit? זאגט די גמרא כדרב חסדא אמר אבימי, דאמר רב חסדא אמר אבימי, די ווארט ממנו שלא ינתח את הבשר קודם שיטול את האימורין, יא, לאז די בהמה פאר דו שניידסט אריין אין קליינע שטיקלעך, זאלסטו קודם ארויסנעמען וואס מ'גייט מקריב זיין, so די ממנו מיינט טאקע basically one unit. אמר מר, האבן געלערנט אויבן, נאמר כאן תרומה, דא שטייט תרומה, ונאמר בתרומת מעשר תרומה, אזוי ווי דארט איז עס איינס פון 10, אויף כאן איז עס אויך איין, ביי די תרומה איז איינס פון 10. אבער פרעגט די גמרא, אפשר זאל מען זאגן ונילף זאל מען עס ארויסלערנען מתרומת מדיין, דאס איז די typical משל פון א גאליציאנער, עס ס'טוט אים וויי די איינס פון 10, זאגט איך האב א פלאץ, איך האב געזען ערגעץ, איך געדענק איינער האט מיך געזאגט איינס פון 500, ביי מלחמת מדיין האט מען געגעבן איינס פון 500, אפשר זאל מען פון דארט ארויסלערנען איינס פון 500, זאגט די גמרא דא מען לערנט ארויס תרומה הנוהגת לדורות א constant זאך, ס'איז יעדע דור, מיט תרומה הנוהגת לדורות, ואל תוכיח תרומת מדין שאינה נוהגת לדורות, ס'איז געווען אויף איין מאל only. ווייל מ'גייט זאגן ביי די שביעי של פסח גייט מען זאגן ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, צו פארשטיין וואס דאס מיינט די מדריגה דערפון, ביי מלחמת מדין האט מען געזען זייער אינטערעסאנטע זאך, ס'איז נישט גראדע ביים שפאלטן די ים אבער ס'איז א חלק פון די סיפור יציאת מצרים, וואס איז געווען די תכלית פון די מלחמה, די פסוק זאגט אפן, נקום נקמת בני ישראל מאת המדינים. יא, נעמט צאם די מדינים האבן עס געמאכט זינדיגען מיט די מעשה פון זנות און מ'גייט נקמה נעמען פון זיי. אבער לכאורה איז שווער, ווער איז געווען די עיקר רשעים דארטן? נישט די מדינים. ווער האט זיי געדינגען? די מואבים. right? זיי האבן געדינגען די מדינים און מ'רעדט גארנישט פון די מואבים. מ'האט געפאנישט די מדינים און but לכאורה, don't shoot the messenger. ווער האט זיי געשיקט? די מואבים האבן זיי געשיקט. so רשי ברענגט שוין א תירוץ right away. משום בית פרדות טובות וואס גייען ארויסקומען פון מואב, רות און נעמה העמונית, ממילא האט מען זיי נישט אויסגעהארגעט. אבער לאמיר טראכטן, let's, לאמיר אימעדזשינען וויאזוי דער מצב האט אויסגעזען. משה רבינו רופט אויס, רבותי, מ'גייט אריין אין מלחמה. וואס איז? מיט וועמען? די מדינים. אה, זיי האבן געמאכט, וואס וואס האבן די מדינים געטון? זיי האבן גורם געווען די גרויסע צרות פון די עבירה. פרעגן זיי ווייטער, און וואס איז מיט די מואבים? און משה רבינו בלייבט שטיל, ער קען נישט ענטפערן. ער האט געוואוסט וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט אז ס'גייט ארויסקומען בית פרדות טובות, but it wasn't for public record, נישט אלעס וואס דער נשיא ווייסט קען ער ארויסרעדן, ער בלייבט שטיל און ער ענטפערט נישט, ער קען זאגן אז ס'גייט ס'גייט זיין דארט דערביי, ער האט עס נישט געקענט דערציילן. obviously ס'איז זייער שווער, די שתיקה וואס משה רבינו האט דארטן געהאט was probably deafening, ער האט גארנישט געענטפערט אויף די שאלה, אבער מיט דעם אלעם זענען זיי געגאנגען און זיי האבן געטון אזוי ווי ער האט געהייסן. היינט, שפעטער, נאכדעם פארשטייט מען שוין, אה, ס'האט געדארפט, מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, ס'האט געמוזט אזוי זיין. אבער די גדולה פון כלל ישראל, even though מ'האט גארנישט פארשטאנען, מיט דעם אלעם האבן זיי געטון כדבר משה ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, און ס'נוגע פאר יעדע איינער מיט זיינע נסיונות, משיח העט קומען און מיר שטיין פארוואס פונקט דער נסיון, פונקט מיך, פונקט דעמאלס, פונקט יעצט, ס'האט נישט געווען שייך אויף א צווייטע אופן, it was the only way it was possible. פרעגט די גמרא ונילף זאל מען עס ארויסלערנען די שיעור פון תרומת לחמי תודה מיט תרומת חלה, אזוי ווי דער תרומה איז די שיעור איינס פון 24, אזוי זאל די לחמי תודה זיין איינס פון 24, תנא דבי רבי ישמעאל, דנין דבר שנאמר בו ממנו תרומה לה', ממנו תרומה לה', מדבר שנאמר בו ממנו תרומה לה', לאפוקי תרומת חלה, דלא נאמר בו ממנו תרומה לה', ממילא איז עס מער ענליך צו דעם, גייען מיר גיין איינס פון 10 נישט איינס פון 25. דאס איז מסקנא לערן איך ארויס די שיעור תרומת לחמי תודה פון די שיעור תרומת מעשר. די גמרא זייער א גרינגע גמרא אויף צוויי דריי שורות נאך אפאר שורות בעי רבא האט רבא געפרעגט א שאלה תרומת לחמי תודה טאמער א מענטש האט געגעסן א זר האט געגעסן פון די לחמי תודה חייבין עליו מיתה גייט מען זיין במזיד מיתה בידי שמים וחומש אלס א שוגג או אין חייבין עליהן מיתה וחומש און די הספק איז די גמרא זייער שיין מסביר כיוון דאיתקש לתרומת מעשר אויב די מקור די רבי איז די תרומת מעשר כתרומת מעשר דמי לאמיר אלעס ארויסלערנען תרומת מעשר בשוגג זאל מען זיין, דארף מען ברענגען א חומש, במזיד זאל זיין מיתה בידי שמים, או דילמא אדער קען זיין, ניין ס'גייט נישט copy paste. מ'גייט ארויסלערנען, שטייט ביי די זר שאכל תרומה, שטייט בו ומתו בו כי יחללוהו, וחמישיתו, זיין חומש, מיעט רחמנא דווקא ביי אים, אבער ביי די אנדערע דא זאל מען נישט דארפן האבן די עונשים. so די גמרא, לאמיר דיר פרעגן נאך א שאלה, מיט די מס, אויב ס'מישט זיך אויס גייט די גאנצע זאך ווערן אסור, אוי איינער מיט די מס, אדער נישט, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה. אמר מר, האט מען געזאגט אויבן, אויב דו וועסט פרעגן, מה להלן ביי די שתי הלחם איז דא צוויי עשרונות פאר די צוויי ברויטן, אזוי אויך ביי די לחמי חמץ פון די תודה, זאל מען טון אלע 10 ברויטן פון צוויי עשרונות. תלמוד לומר שטייט אין פסוק תהיינה, די תורה האט מרבה געווען, each פון די 10 ברויטן זאל זיין פון א עשרון סולת. מאי תלמודא, וויאזוי זעט מען דאס פון די ווארט תהיינה? עיין ח' עמוד א', אמר רב יצחק בר אבדימי תהיינה כתיב. שטייט תהיינה מיט צוויי יודן, די עקסטרע יוד איז מרמז אויף די לחמי תודה, דאס גייט מען ברענגען זענען 10 עשרונות. פרעגט די גמרא, 10? שטייט טאקע די number 10, אבער maybe 10 quarter pounds, אימא עשרה כפיזי, 10 האלבע קבין, וויאזוי ווייסטו אז ס'מיינט דווקא 10 גאנצע עשרונות? אמר רבא בעשרונות דיבר הכתוב, דער פסוק רעדט וועגן עשרונות, אויב אזוי 10 גייט מיינען 10 עשרונות, די יוד וואס מרמז אויף 10 לכאורה רעדט וועגן 10 עשרונות. למדנו אונז האבן געלערנט עשרה עס דארף זיין 10 עשרונים לחמץ, עשרה דארף זיין למצה, עשרה לחמץ, עשרה למצה מנין, וויאזוי ווייסט מען אז מצה דארף אויך זיין 10? תלמוד לומר אכלת לחם חמץ, כנגד חמץ, הבא מצה, whatever דו ברענגסט פאר די חמץ, דאס זאלסטו נוצן פאר די מצה, אזוי ווי ביי די חמץ איז 10, זאל דא אויך זיין 10. וכי דבר הלומד בהיקש חוזר מלמד בהיקש, אונז ווייסט מען ביי קדשים, א זאך וואס איז א תלמוד וועגן א היקש, קען נישט זיין, קענסט נישט נעמען א extension cord און אריינלייגן נאך א extension cord ביי קדשים. אויב דאס לערנסטו ארויס פון א היקש, קענסטו נישט נוצן נאך א היקש צו לערנען נאך א הלכה. ווייל די הלכה פון חמץ, אז מען לערנט עס ארויס פון די עשרה עשרונים, לערנט מען נישט נאר פון א היקש, נישט אינגאנצן פון די שתי הלחם. ווייל די היקש פון די שתי הלחם לערן איך נאר ארויס אז די חלה איז געווען פון א יתרון. אבער אז ס'דא 10 ברויטן פון חמץ, לערן איך נישט ארויס פון די היקש פון שתי הלחם, נאר איך לערן עס ארויס פון די תרומה וואס שטייט ביי די לחמי תודה. קומט אויס, there's two parts אין די לימוד. די שיעור פון 10 עשרונים ביי די לחמי חמץ לערנט מען נישט ארויס נאר מיט א היקש, נאר וואס דען הימנו ודבר אחר. ס'איז א היקש plus something else. וכל הימנו ודבר אחר, לא הוי היקש, ממילא קען מען ארויסלערנען די שיעור לחמי מצה פון די היקש פון לחמי חמץ. זאגט די גמרא, okay, ס'איז דא א מחלוקת אין דעם. so הניחא למאן דאמר לא הוי היקש, אז דאס הייסט נישט קיין היקש, קענסטו עס טאקע ארויסלערנען. אבער אלא למאן דאמר הוי היקש למעשה, דער איז א היקש אין וואלד, קענסטו שוין נישט ארויסלערנען א צווייטע מאי איכא למימר ווי עס קען ארויסלערנען. זאגט די גמרא, תביאי, די ווארט תביאי וואס שטייט ביי די שתי הלחם, ריבויא איז א ריבוי, so ס'איז נישט אלץ א היקש, איך לערן עס ארויס פון א ריבוי, פון א ריבוי קען איך יא ארויסלערנען, האב איך נישט קיין פראבלעם. כלל ישראל זענען געווען אין מצרים, שטייט ובני ישראל פרו וישרצו ויעצמו במאוד מאוד. אין מדרש אין פרשת בראשית אויפן פסוק וירא אלקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, שטייט אין מדרש טוב זו יצר טוב, מאוד זו יצר הרע. In other words, דער אייבערשטער האט א נחת רוח פון דעם וואס א איד האט א מלחמה מיט זיין יצר הרע, ס'איז בעסער פון טוב, ס'איז מער טוב ווי טוב, ס'איז נישט סתם טוב, נאר דאס איז טוב מאוד, די יצר הרע ברענגט ארויס די טוב מאוד. so די פסוק זאגט אונז אין פרשת שמות, כלל ישראל איז געווען אין, כלל ישראל איז געווען אין מצרים, ויעצמו במאוד מאוד, זאגט דער הייליגער באר מים חיים, זיי האבן זיך געשטארקט, כלל ישראל האט זיך געשטארקט במאוד מאוד, מיט אסאך אסאך יצר הרע, מיט אסאך אסאך נסיונות, מיט דעם האבן זיי זיך געשטארקט במאוד דורכצושטיין די נסיונות און מאכן א נחת רוח פארן אייבערשטן. ווייל אונז בזמנינו, לכאורה אונז זעמיר א מצב פון מאוד מאוד, מ'האט plenty יצר הרע, און קען זיין אפילו א מצב פון מאוד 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 מאוד, איך ווייס נישט וויפיל מאל מאוד מען דארף זאגן, אבער אויך נאכדעם וואס מען שטארקט זיך מיט די אלע כוחות, נאכדעם מאכט מען א נחת רוח פארן אייבערשטן, און א ריכטיגע הכנה פאר פסח, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל אויפטון וואס מען דארף אויפטון, on that note האבן טייל אידן וואס האבן נאכנישט געלערנט קיין באר מים חיים געלערנט באר מים חיים, thank you for listening.